The DC, mwana woopsa kwambiri. Ambiri amadandaula kuchokera dzulo kuti sindikupezeka pa line, komanso kuti simunathe kulandira the DC. Inu mukudziwa kuti dzulo lidali siku lopambana kwambiri ku Mzuzu, kumene ma activist tonse tidapita kukapereka support kwa Lighton Mangochi. Kuchokera siku limene anamangidwa kuzafika dzulo, ndimati nditengereponso mwayi okuthokozani inu Amalawi nonse amene mwapereka support kwa Lighton Mangochi, amene ukayimvesera milandu yake kumangoseka kuti, "Ah, koma boma ili lili ndi ndalama zoseweresa kwambiri." Ndipo anthu amasowa zochita, kumamva, kumaumva mulandu ati charge sheet kumanena kuti, "Ah, unamunena munthu wakuti wakuti kuti ndi wang'ono." Ndiye kuti amafuna akanamunena kuti ndi wamkulu eti? Ku Malawi kuno we joke too much. Choncho Amalawi, ndikuthokozeni m'malo mwa maactivist onse mu dziko la Malawi. Tikanena kuti maactivist, tikunena maactivist a genuine, osakhala makamiliyoni, lero adye ku MCP, mawa atulukeko azibwebweta, iyayi. Tikunena anthu amene amayima pa chilungamo all the time, those that are not moved. Tikuthokozeni nonse, achina Lalwa, achina Shumba, komanso tithokoze maactivist amene ali kunja kwa ziko lino. Amalawi nonse mwaonesa umozi, komanso azipani zosiyanasiyana amene munabwera ku khoti pamene paja, mwaonesa kuti iniyo mukufuna kuteteza democracy, chifukwa tu ena mwina samaziwa, mwina akungofuna kukumbusidwa kunena kuti dziko la Malawi lili ndi la democracy, ndipo aliyense ali ndi ufulu olankhula zimene akuzifuna, bola mosatana ndi lamulo. Koma tsopano awa a MCP ayiwala kunena kuti nawonso kuti azilowa m'bomamo analowamo chifukwa cha kulankhula mwa ufulu, komanso osakhala kuti anangolowamo okha iyayi, analowamo chifukwa cha uja anafera ku Chikangawa uja. Ndipo Amalawi, ndadusapo pamenepopo, zomvetsa chisoni kwambiri, mphepete mwenimweni mwa nsewu, ndikumanena kuti, kodi abale, akamanena kuti ndege ati ku Chipompho inagwera ku Chipompho, apa ndi pa Chipompho? Umangoziwa kunena kuti satanic iliko kunja kuno, ndipo pa dziko lapansi palibepo chilungamo. Koma one day is one day, chilungamo chake chizaziwika, whether one likes it or not. Kauthenga kanga kamene mungamutengere Chakwera mama wa uno, komanso ija imatchedwa Area 30, ndikufuna ndikuwuzeni kuti palibepo chamuyaya pa dziko lapansi, palibepo chamuyaya. Akanakhala kuti chamuyaya chilipo, ndiye mukanaonera kwa Kamuzu. Paja Kamuzu ankatamidwa nthawi imeneja kuti ndi president wamuyaya. Chomwe chomwechonso inu mukuyenera musamale kwambiri, makamaka inu aku Area 30, pogwiritsidwa ntchito ndi anthu andale kuti muzimanga anthu, kumaopseza anthu. Komanso inu aChakwera ndi timu yanu, mukuyenera muchite realize kunena kuti pampando mulipo sinu oyamba. Kunalitu ma president, kunalitu ma ministers, koma nyumba imeneyo ndi nyumba yosiyirana. Uli ngati mpando wa mubasi kapena mpando wa minibus kapena wa mutakisi, sumakhala wako all the time. So you must know kuti popanga zinthu zanu mukuyenera kuti muzipanga mosamala kwambiri, especially pano pamene mbiri yanu ndiyonongeka, komanso pamene tikupita ku zisankho, munayenera kumapanga zinthu mwanzeru. Ino si nthawi yomamanga anthu, ino ndi nthawi yonena kuti muzichita concentrate pa zinthu zimene zingakuthandizireni kukubwereserani kavoti kanu. Kaya mwina mukudalira kubera konko, awa ndi Maisraeli akumabwera pa Kamuzu International Airport pa ndege za private, kenakonso ndikungobwera galimoto ina yachitetezo ndikungowatenga ulendo nawo ku State House. Mwina mukudalira zimenezo, koma Koma nthawi zinatu munthu umakonza kukhala ndi pulani yobera, pulani ija ndi ukalephereka. Mafilimu anu amene mukumapangawa omapusisa anthu kuzera ku MEC komanso NRB, siku lina muzakhumudwa. Ndi uchisiru weniweni kumatenga Amalawi ngati samaganiza ndi kuwakonzera pulogalamu ya supplementary registration ndi kuwauza Amalawi kuti amene sanachite register, tiyeni mukachite register. Kufika kuja ndikumakanizanso anthu, kutitenga ife ngati makape enieni. Andi apapa munayenera kuti inu amabungwe amene mmaona za ufulu wachibadwidwe komanso inu a opposition musegule maso anu kunena kuti Annabel Mtalimanja ndi MEC komanso Mpesi akupusisa Amalawi, kuwapusisa Amalawi ndikumaona ngati Amalawiyo ndi osaganiza. Inutu Amalawi tu apita kuti akalembese, amene sanalembese koma abwezedwa. Andisoka ilolo kumatenga Amalawi okhala makape, ati kuyika 2 days yokha, 2 days ati alembese ni ndani? Ukapitanso kumeneko kuti ukalembese, ukanena kuti a iniyo period yanu inapita malinga ndi malamulo, iniyo pitani. Ukapitanso kuti ukalembese chanyuwani chonso, kukubwezanso, motero kuti anthu ambiri sazavota. Ichi ndi chisankho choyamba chimene sichinachitikepo kuno ku Malawi, chisankho chodabwisa kwambiri. Kumadabwa kuti koba, koma abale, anthu amaganiza bwinobwino? Lero ndi awa ali busy ati kumamanga anthu, kumaopseza anthu ncholinga kuti anthu asamalankhule. Ine ndekha ndiyo ayitu, ngati mmaopseza anthu muziwaopseza omwewa. Sipaja mmati mukundifuna paja? Ndiyetu ndinetu ndili mu Mzuzutu, ndagonamo muno muZuzu muno. Lero ndizinyamukamo muZuzumo kumapitanso pano madera ena osiyanasiyana, ndizilaso Lake Shore. Tabwerani mundipange ka track down, mundimange, koma ine siningaopsezedwe. Palibe amene amandiopseza, ndipo ine nimayenda mwaufulu. Ndipo ni nyengonso imene ikuvuta mafutayi, chino chikumayendatu pa public transport itu, nthawi zinanso kumayenda pansitu. Enanso kumanena kuti atachionenicho chadya chamba. Vuto la Amalawi, amaona ngati kuyenda pansi ndi kusauka. Ayi, pakale pano pakuyenda pansi kuno ku Malawi ndi vuto la mafuta, boma losauka, boma lokuba, boma limene siliganizira anthu ache, angoganizira zakuba basi. Ndi apa zavuta ti chiseko cha apana. Kamwana kathu paja tinakapasa ka contract ku immigration, kaonongaononga kumeneko kamwana kathuko. Basi tu kubweretsa mapasipoti a fake, anthu ndikumavutika m'Malawi muno. Lero ati akusakasaka munthu ina kapena kampani yokuti ichite replace, ataona kuti kamwana kathu kaja nikeriya nikeriya chiseko chamupana. Ndi ziko lomvetsa chisoni kwambiri. Kuyendesa ziko simasewera, mukapusa muzingopanga zigololo zomwezo. Ndiye kubadwa anatu mmene ndikuoneramo, kubadwa ana kumuyang'ana mwana uyo zinachenda dali amene doni yathu. Nanga uyo wabadwira kuti pa State House amene ndani? Kachikangawatu kuti ah, uyo ni ndani uyoyo? Koma awene chigololo, State House ya Chakwera. Titokoze uyu amachedwa Mumbai, ngakhale kuti pulogalamu imene akupanga akuyiyendesa ndale. Akanakhala kuti pulogalamu ija sakuyiyendesa mwandale ndikumafikanso ndikumanena zopusa ja kumanena kuti kwacha kwacha, ndi pulogalamu yabwino kwambiri, makamaka pochita set ma standard, kuona kuti anthu akugwira ntchito bwanji, chifukwa zimene zijazo zakhala zikulekereredwa kwa nthawi yayitali. Pulogalamu ija ndi yokongola, ndipo ineyo ngati omenyera maufulu ndikukondwera nazo, chifukwa m'makampani mwambiri muli exploitation, makamaka mwa amwenye. Panonso amwenyewa alowanso m'ma estate, ndipo izi mwakapanga kukalawazizi kakawalazi estate. Mudusenso mupite mu Thyolo, muduse mupite ku Mulanje, muyendere ku Esperanza Tea Estate, muyendere ku Chitakale, muyendere ku Lujeri, muyendere ku Greenock, muyendere ku Conforzi, ma estate onse minimini, mukaone kuti kodi abale, ma estate a Mulanje ndi Thyolo akuzuza bwanji anthu abwana? Ngakhale zimbuzi kulibe. Anthu amachita kuyenda ulendo kupita pachire ndikukazithandiza. Kaye kaye umunu mwa mwenye mumulimbimu, mudusemonso. Mukamadusa apa pa Illovo, pa kuti pa Illovo ofesi yawoyu, pakati pa filling station pomukhote, mukayione kampani ina imene imatchedwa Price Wefe. Mukaone kumene koko anthu aliko over 1, aliko 5000, kampani yolemeratu, koma chimbuzi kulibe. Anthu amapita chakulererezi uko muchire ndikukanyera mujumbo ndikuponya kunjanji. Ngati toilet iliko ndi ayenyachewo amwenye. Kampani yolemera Price Wefe, anthu akuvutika kwambiri, sama alibe toilet. Kodi tu bwana, program mwayambisa imukati musayilowese ndale, mukanachita aniefi zinthu zambiri. Kuli uchisiru weniweni kupita mu shopu ya mwenye kumene mukugwira anthu mikozo, ikamukolera kapena akafuna kupita ku chimbuzi kumene amasanzika kwa bwana kuti, "Ah, ndiyetu bwana, ndatuluka kaye," apite kaye kutchire. Ndiyenso kairo ngati apa mmatchedwa mulilongo mu Area 6 mu sipaja bwalo lija, thengo lija munalichosachosapo pakumangidwa, ndi anthu akuvutikatu muli nyasi. Ndipo mupite olo mmashopu akuluakulu, mukaone zinthu zimene zikugulisidwa mmene muza expire, zokuti zinachita expire kalekale, koma ena amangozisintha. Ndiye kutereko amumba, pologalamu yanija ndi yabwino, koma mwina musayilowese ndale ndi phuma lokalipa, chifukwa pena mukumafika you are losing your cool. Zimene jazo ndi uminista sizigwirizana, koma pologalamu ija ndi yabwino. Anthu akuzunzika, malipiro kulibe mokwanira, ambiri sasatira minimum wage kuti ndi 100,000. Anthu akuzunzika kwambiri muno mMalawi. A very nice program, koma mwayilowesa ndale, kumatchola kuti Chakwera woye, Chakwera ati chani, boma ndi lomwero. Ah, I think ife we are a sick nation. Ife ndi anthu otembereredwa kwambiri. Mukanayendayenda muoneso, muoneso ku NEEF, ku uve umene uli ku NEEF abwana, anthutu akupanga zoopsa ku NEEF ku. Mukanayenderakonso ku NEEF ku muone. Mukanayenderanso tu makampani ngati akuphwanya miyala apo, tikamapita ngati tikuchoka mulilongwe ulendo ngati tikulowera ku Blantyre, pali kampani ina ya mwana wathu kumenekonso anthu akugwira ntchito mopanda ma PPE. Kodi tunkhani za ma PPE zitu anthu ambiri alibe nazo ntchito. Imeneyi tikamapita chakunathenjeku chapazukapo, tapitani mukaonenso kampani ina ya ma Chinese, muonenso amene akukonza msewu waneno, omwenso okonza msewu waku Ntaja Machinga. Mwaone anthuwo apasana ma contract okhaokha, kuchita subcontract ma Chinese okhaokha, komanso anthu akuvutikako kumeneko, kuwamenya mkati. Izizi bwana munayenera mutaziyendera, koma otherwise pologalamu yanuija ndi yabwino, koma mwayilowesa ndale, mwayilowesa phuma, mwayilowesa kukalipa, zimene zijazo sizithandiza. So in I like your approach because zikuoneka kuti it is bearing fruits. Taonapo makampani akusekedwa over the years, makampani samasekedwa, anthu amakangolandirako ndalama. Amalawi Bureau of Standards akama palibe chimene akupanga. Palinso kampani ina yopanga juice kusalima uku, juice yacheyo angopezeka ntchentche mkatimo. Kampani ina yopanga juice, vice president anakayiyenderanso kampani imeneyoyo yopanga juice kusalima uku. Mabotolo ache angopezeka ntchentche. It means ma standards ali very low. Osamangopereka ma license opangira zinthu kwa anthu wamba. Zina mudzadyesa nazo Amalawi poison. Muyenderenso makampani amene akupanga mimowa. Even ku parliament we wanted to to close some of the businesses amene akupanga mowa umene ukupha Malawi. Koma chifukwa cha corruption, chifukwa cha kuba, makampani amene alipo pakana lero akuphabe anthu muno mMalawi. So Vitumbiko Mumba, ine I like your programs, koma mungosintha the political temperature yanu, kumapanga ati za ujeni za MCP kumaphatikiza ndi za boma. It shows kunena kuti you are still lacking komanso kamoyo kokupsya mtima. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Zimenezo ndi zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 25 January 2025. Tapereka ndemanga kutengera ndi zimene mwazimva, zimene wayankhula lero lino. Maganizo anu ndi maganizo a Bon Kalindo akufanana? Tachitani comment tione kuti